Khatkhati Police Station National Highway 39 atovarpi Khatkhati pen Bongrum arong kedam atovar cement godown kedokok pen ajok tovar kahingno pen rat atum kacheleng aphan kesung nang. National Highway 39 pen meters 500 an kahelo along inut Ashok Sharma abangphu Black Tiger pu a-cement godown bisi ajo nerlo dangkep dangkre-hini a-truck thepo amukha kacheleng pen ajok tovar anta phangno thailo. Laso ajok haladak kedo arat atum arnivang kacheleng aphan kesung thektik ason. Atheke aphrangsi ke tovar henlo, tovar abang mesen nangji athe school college kedun atum pen chenglok bepar beha lapen keso ke-un-e ahut kachepon ahut sungkrung titi. Lasi pinpur ponsinang labangso Black Tiger cement abangke keponvek nangji lake Manipur an sitame ladak kopi athelone godown along pangsom thusi puthot arni nini aphisi Manipur alongri an ponthuji. Athe Manipur ansi kepon nangji pute ponphit nangji apotlo. Seta ladak ejo joni bi pen ansi keponthu abangsi manghumeme alam binonglo. Laso alam pini arni anta majok ta chinidun abang avelang. Penang atum kachiniji aphan bor-ilo, seta ahemphu Sharma abang ahokpet alam kethanji aphan kalisi aning thidun rong titi, laso ajok pini arni anta kopi koson alam lone chini un abang avelang. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.